Dali nga ro din napadayawan nga surat nga may basa at tangal daw, aga po ken ni Miguel, iti Nueva Vizcaya. Sagudayan nga ro ti surat ni Miguel. Dear Cassie, kayat ko idin nga agasawa kami kay ni Karil. Ni Karil nga nobyak iti nasurok talo tawenen. Ang nagpakadakit di tapno mapan kan magtrabaho di Saudi Arabia kas nurse. May isa nga registered nurse kasi nyong kaya't nakanumet iti maadaan iti experience iti abroad. Ure kan upat lang nga tawen. Kalpasan na mabalin minton nga pagtulagan ti kasarmi. Pinalubusak nga road ket pinagkarinak nga jak paspasukutan. Bayat nga adda isuna iti abroad. Nagkarimet isuna. Nga siyak tulaeng ti lalaki iti biyag na. Angem nagkariak man kasi nyong ngimiti kaunggak. Upat nga tawin kit din nga agur-urayak. Nga awam man lang ti awam man lang ti pagragsakak. Iso nga tinaramid ko kasi nyong bayat nga adda isuna nga nagtatrabaho kas nurse iti Saudi Arabia. Sinuksuk isuna. Saan ko nga pagpangas, saan ko nga paglastog, sa anak nga proud tinaramid ko. Ngem kas lalaki kasi nyo gagangay-laeng nga mailiw. No pa'y nilaeng Karil ti adday ti pusok, nilaeng Karil ti babae nga kayat ko nga makatakta ko na iti tungpal biyag. Angim agsapol mo ti bagi tayo sagpaminsan. Ket inaramid ko ti amin tapno no saan to nga maamuhan ni Karil. Ken siniguradok nga dagiti babae nga insukot ko kini Karil ket maparagsak ko. Sakbay nga isinadak. Wenno siyak ti mangisina. Masukan sukat ti babae ti biyag ko idi kasin yung angim kasti ko nilaeng Karil ti patpateg ko. Kumbaga, temporary laeng dagiti daddo mga babae. Bayat nga urayek ni Karil. Kading-kading ko nga ito nagawid ni Karil kadagsubli nga ito nga agkasar kami ket awan ton ti sabali nga babae nga isang bay ko iti biyag ko. Ninto laeng Karil. Ket tinaudi nga babae iti biyag ko kasin yung iso ni Melody. Masansan mat idin nga da mapasamak mi. Jak ni namnama nga iso dahito iti pagtaudan ti dakkela problema. Tayo din kedengkon kasi nyong nga agsina kamin. Maudi nga rabiin nga agpapas kami ti ragsak. Gabuta dandanin agawid ni Karil. Nasken nga aramidik ti amin tapno maparagsak ko isuna. Tapno no nalaglag ang tulatrik nana, saan to uneng nga nasakit para keng kuana, no ibagak agsina kamin. Ang imsakbay nga ibagak ti kinapudno ken ni Melody kasi nyong inawis ko nga rodisuna iti dati nga papapananmi nga hotel. Ket ditoy nga inaramid ko ti amin. Tapno no ti kasta ket maparagsak ko isuna iti maudi agundaway. Apisam sa bali ti rugsum ita. Miguel, honey. Ha? May kawa ka kadi. Wen, grabe. Grabe ti kinapaot ti panangagik mo kadi bibig ko itay. Sakit. Nagpaot ti panangagik mo iti barukong ko. Kasta unit pinangkirab-kirab mo. Kadig iti pelas iti nakaparabaw kadig iti mansanas ko. Kaya't ko nga minaparagsaking ka, honey. Kaya't ko nga maparagsak ka iti tangarabi. Tapno dinaktopulos. Dinaktopulos malipatan. Talaga nga di ka malipatan, Aglalo iti kastingan aramidem. Tapno natadda nga dinakto malipatan.
At adang maparagsak ka, sige, agdata ka laeng. Siyak ti makam mo, ha? Anya pa iti aramidem. Kat dahiti pagpaboritom, Ay, sige, urita, nabanglo ita dayta, nakashave, honey. Makitak nga ron, nakadaldalos. Nagmayat nga kanin. Miguel. Miguel. Miguel, sabi ko man tagasting agnanayon. Sabi ko matagastoy ka na yun. Di ko maagsarda, di kasi nga ginaragsak ta, Miguel. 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 Nakapapaot, Miguel. Tikayat ko. Tikayat ko katagragsak ka nga, permi. Paragsakin ka nga, permi, tatang rabi. Melody. Miguel. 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 Nagimas ka, Miguel. Saan pa yan, Alpas? When nga ron nagpaot. I love you, Miguel. Melody, agpaklib ka. Agpaklib ka. Miguel. Kayat ko ti kastoy. Amin na kayat mga posisyon, aramiden ta. Sige. Miguel. Miguel. Miguel, gusto ulit ibasanan, Miguel. Uwin nga, Rod. Melody. Miguel. Miguel. Sabali ka nga talaga ita, Miguel. Kunakmet keng ka nga parag sa akin ka. Iso nga, sige. Sigamit timang rabaw kanya. Sige. Sige, Shakmet. Itate ka pala nga. Agtap trabaho. Shakmet timang trabaho king ka, Miguel. Amok nga magus-gusto ang launay tiyakin rabaw. So nga sige. Itata, kayang-kayak pa. Rapawan na kon, Melody. Sige. Agdatak nga Rudin. Miguel. Melody. Nagimas ka, Miguel. Melody. Grabe, sabali tati. Sabi ko mata na paragsak ka, Melody. Permi, Miguel. Nagyamanak, Miguel. Nagyamanak launay. Nagyamanak mo na paragsak ka. Nagyamanak ta. Na-appreciate mo ti panang paragsak ko king ka. Tabaring, Aping nga nagsinnaay ka, Miguel. Ken aping nga nakamisuot ka. No kasanot kinagayad ti isem ko. Kastamit ti agore ka ta. Aginanak lang beat. Tadalas ka nga pagsaritaan ta, Melody. Miguel. Mabit lang. Uray mga 5 minutes lang nga aginanaak ta. Aginanaak. Alawek lang ti agis ko. Importante nga pagsaritaan ta kunam. Wen. Anya ka di dayta, madamdama. Ibagaktukin ka. Naginanahak nga rod biit kasi nyong takayat ko nga ibaga. Tikayat ko nga ibaga kini Melody. Kayat kong ipudno keng kuwanan nga adda
nobyak ijay Saudi. Kahit kung ibaga keng kuana, nga isunti maudi nga panagpapasmi ti ragsak, maudi nga rabiin nga agkadwa kami. Gaputa, saan nga isunti babae nga ipatpateg ko no diket adda sa bali nga babae nga ipatpateg ko nga adat itabroad ket dandanin nga agawid. Anya, ayop ka! Aray ko, tinungpanak, rumbeng langit ikasking ka. Si kapay laing tinangaramit kanya kiti kastoy Melody. Ayop ka. Ang imawan ti maramidam. Nakaikadeng akon. Agsinatan. Ayop ka. Manen, numabalin lang ko makit papatayin katap numaksayan di lalaki akasking ka dito'y lubong. Linuklo ko na klaing. Linuklo ko na gayam laing, Miguel. Awan beting kan kariking ka, Melody. Ada ka din kariking ka nga asawain ka? Awan, saan ka di? Awan, di ba? Saan ka nga'y ayaten? Makunam dahi tanitan kalpasan ti amin. Kalpasan ngintid ko ti amin ko nga. Pasensya kan nga magawi din ni Karil maniputi ti abroad. Nga iso ti ipatpateg ko. Isu nga naskin nga agsinatan. Gustonan, saan mo nga ulitin pa eh. Api nga di mo imbaga nga dagos nga dagaya men Karil iti biyag mo. Api nga pinagayayamam diriknak, Miguel. Apay. Lading itik, Melody. Pumanaw kan. Okay. Ket ulitek. Si kapay lati babae nga lang tong pakanyak. Iti namin duwape nga gundaway. Ulitek met nga ibagakeng ka na ito eh, Miguel. Agbabawi kan to. Makarmakan to ka po dinaramid mo. Eh di okay. Makarmaak basta agsinatan. Manawang ka nga Ruden. Miguel. Abay. Anya dating purwak mo? Pidutem. Jakon ka sa pulan dahi nga kwentas. Itid mo lang yan iti babaim. Panawang kan. Anya? Ada ka din nakakatkatawa, Brian, Paps. Anya nga ko mati reaction ko. Kalpasan ngayong bagam nga dayjay lang nga Melody tinakaiturid nga nang tungpaking ka, Paps. Nga impaminduana ba? Impiduana? Uwi nga ron. Mas daawan nak Gaputapod no timbagak king ka, Paps. Kadagupan ka dagiti babae nga nagbalin nga paset iti biyag ko. Dayjay pa lang nga Melody tinang tungpakanyak. Mukon no apay. Apay. Gaputan nila ang Melody ti insinam kadakwada saan ka di. At nakalintigan, Paps. Saan ka di nga saan kay bagam kanya kiti nga saan nga sikat ti mangisinsina ka dagiti babae. Ano maumadan iti style mo? Ano awan na talaga ti mauray da keng ka ket isinadakan, Paps. Correct ka dyan, Paps. Ken isulaing ti nang isubli ti imprendak king kuha nga kwentas. Mayat ba't atap no adanto ited mo iti sabalin no adanto pe kasukot ni Karil iti biyag mo awanin, Paps. Agawi din ni Karil. Maudin ni Melody nga babae iti biyag ko. Saan konton nga suksukutan pa ni Karil? Nga ta. Bueno saan kat isuday ti pakalagli ka pamtukin ni Melody Nga isulat tinang isubli iti prenda. Ken isulat tinang tungpaking ka. Kinisulaing tinang ibaga kanyak agbabawi akto. Sana kiti baga nga makarma akto Paps. Ay, ikat sabsabali nga ron deta ni Melody Sabsabali iso na kadakwada. Kadagiti nagbalin nga babae ti biyag mo, Paps. Iso pa Paps. Kas laging gaita, mariknak pelaeng na ti sakit ti penang tungpa na kanya iti namindu ang abdaras. Thank you for waiting at this time for tonight.
Isuday dyan ti anak ko, Miguel, iho. Ha, mahiliwak launay. Ay, sabati ko nga ro din, Papa. Sabati ko ni Karil. Ay, orayan talata dito yan, Miguel. Maganatang ka kadila unay yan, barok. Mailawak unay yan, itinapintas nga anak yung Papa. Magasim ngamin, taupat nga tawen, nga saan nga nagawid, saan kami nagkita. Kat kasi tinagtulagan yung ide, barok. Itan nga pagtulagan yung ti kasaryo. Wen, Papa, talaga kasta ti plano mi, kani Karil. Hindi ko mapailay nga kaya't mi iti ni Karil nga makiasawan. Ang hindi na matlat ta malipatan ti ambisyon na nga mapanagtrabaho akas nurse iti abroad. Saan na bali, Papa? Dimtengin ti anak yo. Kat dayto yan ti na ito di nga panawen, ti panagkasarmi. Asawak ton ti anak yo, Papa. I miss you so much, sweetheart. I miss you too, Karil, sweetheart. Talaga? Talaga. Upat katawin nga santa nagkita. Iso nga mailiwak launay king ka. Talagang talaga. Talaga. Makita mo tigagar ko nga makakita manan king ka. Permi nga mailiwak king kan. Awan ka di matlaeng ti sabali nga kinain inarakop mo? Kinain inagik mo? Awan. Ure man pa ino damagim kini papang mo. Nasing petak, sweetheart. Binantayan na kamit lang ni Papa. Ure sana kabantayan. Awan nga talaga tinaramin ko. Promise, Pexman, cross my heart. Talaga. Wen. Ay, sana bali, sweetheart. Ure tagkasartan ton, nagasawatan ton. Saan mo to nga pampanunutin, dagita nga banagen. Angin, nung makapagkasarta, panawang kantumanin. Anya? Titulag takit saan ton? Upat lang atawin ko nam. Angin. Isutiin kariking ka angin. Apeng arog nga di mo tong palin ti Karim. Isugayam ti Karim kanyak. Oh, malagip mo gayam isutiin Karim kanyak. Nga upat lang atawin kat agasawatan ton saan kanton nga umadayupay. Apay si ka, sweetheart. Tinungpal mo ka di ti Karim kanyak? Kit tinungpal ko Oh, awan mo ti kariking ka nga jak tinungpal. Inkariking ka nga orayin ka. Tinungpal ko met, inuray ka. Inkarimbay kanyak iti nga awan ti sabali nga babae nga. Isukot mo kanyak. Tinungpal ko met, sweetheart. Talaga? Uwing. Sana ko nakas idi, Karil, sweetheart. Awanin ti sabali pa nga inayat ko. Talaga? Uwing. Promise. Cross my heart. Sikakit sikan tulaengen, Karil, sweetheart. Wen kasin yung pudno amin dagiti imbagak kini Karil nga iso ti asawaek. Isukit ison tulaengen, ti babae ti biyag ko. Awan na pulos ti planok nga mangipudno keng kuana, nga bayat ti kaaddanay ti abroad. Ket adda insuksukot ko keng kuana nga babae. Nga uray no, adda na pasamak mi kadagiti babaeng awan na pulos ti impateg ko kadakwada. Tanilahing Karil, ti impateg ko kasinyo. Isulahing ti patpateg ko. Ken isulahing ti ipateg ko iti agnanayon. Nagsasango nga rod ti agsumbang ira partido kasinyo ket na ito ding nga rod iti bulan ken petsa ti panagkasarmi. Ket kas ti aramideg idi kiniddaw ko manen ken ni Karil numabalin nga ipaaynan ti amin-amin na kanya. Ngamin ket namin aduk nga kiniddaw idin. Angim kunana nga sakam tula kano. San tula da mapasamak mi hinto nung makapagkasar kami. Ngayon kadahit nga gundaway kinigdaw ko ken kuana nga total ket natulagen ti petsa ken bulan ti kasarmi na ikaddengen na itudingen. No mabalbalin ko makit iyon unamin ti honeymoon mi. Anya? No mabalin ko ma. Uray ket matungpal ton ti panangikasar ko king ka. Sweetheart. Uray iyon unata ko man ti honeymoon ta. Taapay met. Mailiwak at unay king kan. Di mo laamo no kasunod rigat kung agur uray.
Nagan-ano sa ka nagururay king ka. Inibturak ti iliw ko king ka. Ket imposible nga awan ti nang sulisog king ka. Imposible no awan ti sa bali nga babae nga naka awan. Awan na po no, sweetheart. Inananusak nga rod. Uray no, adda di sulisog man. Kakaasik ka ng lik-lik-lik. Kat kanayon no, adamang sulisog kanya. Kat si kakanayon ti pampanunutek. Kat numalagip ka, numapanunot kan, awanin. Awang kanyak di kiti sulisog. Iso nga, please, Karil, numabalbalin, iyon unatan di honeymoon ta. O sige, talaga? O itang din. Ay, sangit ha. Ha? Into no, sumarunong nga aldaw. Intan to iti resort. Iti karayan. Adamok nga lugar nga napintas. Sige, uri siya, adamok. O sige. Dete latangarod amumon isot papananta. Dete resort nga amum nga napintas. Isot ipag-honeymoonan ta. O sige. Ito no, umay nga biyernes. Mamalin, biyernes di malem. Sige, biyernes di malem nga rod. O sige, wow, excited na ako. Oh, yes. Sobra ti excitement ko kasi yung kalpasan ti manong atawen. Almost, nasurok na 7 atawen. Ti relasyon min kini Karil. Nga awan pa'y pulos ti napasamak mi. 3 tawen nga nagururayak, nagan-anusak. Inan-anusak nga awan ti mapaspasamak mi. Sa 4 nga tawen nga nag-abroad. Ket ita, finally, sa wakas. Dimtengen ti aldaw nga nabayag ko ngayon uray kasi nyo. Kasta nga rod tinapasama ket gaputa adamok nga napintas nga resort nga pakaangayan ti honeymoon mi iso tinapanan mi kasi nyo. Sakbay ti papan mi ti resort. Madlaw ni Brian nga kaopisinaak nga barkadak ti excitement ko. Ay, kumangit ta nangala ka ni ti bakasyon mo iti opisina, Paps. Tapno na nabaybayag mo't laing ti bakasyon mo. Next week pa'y laing, Brian, Paps. Isunton ti panangipag nami kini Karil kadagiti tinasken nga ipagnami. Ken ti panangisagana mi kadagiti tinasken nga isagana. Sa bagay, next month mo't pa'y laing ti kasaryo, Paps. Saan ka di? When, Paps? Agi maguri ka. Anya mo ti pakaigidyatan ni Karil kadagiti muno na nga babae ti biyag mo. Pakaigidyatan na kunam, Paps. Oo na. Ado kas kumaitian niya. Umuna-unay, Paps. Nilaing Karil ti nakarik na kiti ayat. Nga jak pulos narik na kadagiti daddo mga babae. May kadwa, pacheck nga isulaing ti virgin kadakwada. Taday tamot timbaga na kanyak. Iso nga salsalimit-mitan na ti kinababae na. Iso nga aging gayta kataong pa'y tinapasamak mi. Nga ta, kaya't mo asawin, di mo pa'y naalan ni Karil, ngim sigurado kan nga iso ti asawaem. E dinto nga naramanam di ka titado mga babae, ngim saan mo nga itong palida. Gustot ako ng Paps. Saan ko pa nga naalan ni Karil, ngim okay lang. At least sulit to met. Ito no, maangayan ti honeymoon mi. Iti damo nga pa nagkanaig mi. Sulit na sulit. At least proudak nga isot asawa. Nga siyak tinakauna. Nga awan ti sabali nga lalaki nga nagdalan king kuana. Oh, agtutor ka kuna namot no kidawi king kuana. Di sit pakalasinan nga birhen nga talaga iso na Paps. Kaya't nangasawen, Paps. Sakay tulag kay da ito no, agkasar kayo, agalos ka nga ron, pa'y ti makabulan na. Saan? Ito no madamdaman, Paps. Anya? Ito madamdama, nagtulag kami ngamin. Iyon namin ti honeymoon mi. Ha? Talaga? Wen, nagtulagan ni mi nga, in kami iti resort. Iti karayan. Wow! Sana all! No kaya't mo sawin? Mangbusat ka into rabi, Paps? Kasta nga talaga ti mapasamak, Paps.
Maala kon ti kinababae ken kinabirhen ni Karil. Ket proud siya kon ti kapaproudan. Siya kon ti kararagsakan na lalaki. Ito mapasamak ti amin, Paps. Wow! Sana all, Paps. Alakat, mapanek-nek akton nga nilaeng Karil ti virgin nga babae ti biyag ko. Nga isumit ti ingkarit nga sawaik, Paps. Wow! Nagpintas gayam dito sweetheart. Isungarod nga dito iti mayanta napintas, Karil. Amok nga napintas dito nalitaw ti danom ti karayan. Ti danom na katagapo iti waterfalls iti bantay saan ka di? Wen, nalamiis pa iti danom na. Nagpintasan niya. Wen nga rod. Angim, saan nga tanga mailaog dagiti isbo ti sunggo? Anya? Wen saan ket isbo dagiti alingo kada ugsa? Saan? Nadalos na iti danom na. Mabalin mo pa nga inumin ti danom dayto nga karayan na. Apay agtigos ka kadi. Madamdaman ton Miguel, sweetheart. Nayunak pa iti inom ko. Ibusenta dayto 4 kantos. Ay, sige. Mayatak matgit diti ko nam. Naimiimastot pa nagdigos ta. No, nakainom ta. Nagdakil kami dati nga 4 kantusen. Datalaeng ti uminom. Bilog ti paalak itay angem kunamot nga 4 kantos. Di mo met kaya ti mabitin nga kunam. Ket talaga abitin ano bilog laeng. Saan nga umanay kadata? Sa bagay. Nalaing kamot gayam nga uminom iti gin, Karil. Kasla ita kamot laeng nga makita nga uminom ti gin. Saan met unay, sweetheart? Nakasursuro ka nga tayo Saudi kung nakangin bawal mo ti arak ijay. Saan? Inumak met idingem jak lay bagbaga king ka. Ken saan ka sanay? Ngem mayat latirik naktata. Aglalo ket aglalo tama. Mapasama ken ti honeymoon ta ko na. Ken patsik nga na nagangganas bet laeng no. Adda basit inom ta. Uri basit laeng. Wen nga rod sweetheart. Dahil tatiga po na no, aping nga kahit ko ti uminom. Wow, nagmet nga talaga dito. Naglamis ti danom na. Ken bukod ta dahil nga close cottage iti karayan. Ken awan ti makaistorbo ka ta. Uray na kasunod kapigsa ti asog ta, sweetheart. Ay! Taugan pa nga ti shot glass ta uminom magpay. Tapno di lasiksikan ti umin-inom. Sige. Nakargaan ti shot glass. Sige, aginom ta. Kalpasan na, rugyanan tanton ti honeymoon ta, sweetheart. Makadlawa ko na, sweetheart. Sweetheart? Sisak matlati umin-inumin. Saan met tulungan kamet? Ibilbiling mun sa amin, aping arod nga. Di ka mat pinabartek. Saan mamet medyo maulawak nga rodin. Ibilbiling mun sa amin. Jak la masiputan nga amin Api ko mga ibilin ko, jak la masayanganin. Minum tapay. Hanya. Ibusenta dito, sayang. Kaya't ko pa ito minum. Bitin ba iti ininom ko? Bitin. Marik na akong ti Bartek ko. Sa anak pa nga na Bartek. Ang sweetheart. Kaya't ko nga, tiyan niya. Mumlata na. Kaya't ko nga. Madamdama. Itagay mo pa ito. Isyat mo. Sige. Basta maibus ti nagyan ti bote. Rugyan tanto na. Kaya't kunukan. Wen, sweetheart. Saan ka madanagan? Sige, busentan. Itagay mo nga ro din na, tapos sumarunwak ton. Sumarunwak mit nga mang shot. Santo si kamanen. Sige. Shakmet. Gari ka.
Jak nakita di pa nang tagay mo. Anya, ininom ko. Ibeling mo samat. Saan? Api ko mga ibeling ko, nagsayang. Si ka manin. Aha. Teta, inumin mo na. Tapno maibusin. Tapno rugyan tanton. Talaga. Rugyan tanton. Mga libus na tinagyan ti bute, ti 400, sweetheart. Wen, nagkulit ka. Sige. Pasin mo. Mati pulutan eh. Anong santan? Urenawan ti pulutan. Okay lang mat kanyak. Sige. Ni, api nga sakmanin. Kitnalpasa ko. Guriga. Sigurado ka, minum kan? Wen, iminom akon. Ay na. Sige. Si Miguel. Sweetheart. Sakbay nga gani munta. Agkumpesar ka nga muna kanyak. Anya? Agkumpesar ka muna kanyak. Sige. Basta lagi di makapagkumpesar ka kanyak. No, agibaga ka lagi di tipod, no? Matong palton, ti nabayagin nga kalkali kagumam. Anya? Ti pa naghani munta. Talaga. Basta agkumpesar ka. Wen, kaya nagibaga ka tipod, no? Sige. Naglakamot lagay mo na. Sige, tapno malpasin. Tapno nugrugyan ng diaghani mon. Anya ka dito yung kumpesar ko ka. Sweetheart. Ti may panggap ka ni Melody. Ha? Melody. Kay bagbagaklay tayo nga ti kinapudno ti bagam kanyak. Agkumpesar ka ket saan ka nga agululbod. Tapno no maangay ton, madamdama mapasamak ton ti honeymoon ta. Sige. May panggap ka ni Melody. Melody. Awan day jay. Saan ko pulos nga inayat day nga Melody, sweetheart. Awen nang nanobiyam bayat nga dag jay Saudi. Saan ka di? Nangim saan ko nga ayatin day nga babae. Tinungpanganak pa'y kulam. Laglag day nga babae. Pustaan ta. Namita doon nga inyeg mo dito nga river resort ni Melody anya. Ha? Imay kayon dito'y kay ni Melody. Namindwalang mat siguro, sweetheart. Namindwalang. Ang mga no iti mismo nga cottage nga ayan takit isumet tinang ipanamking kuana. Saan? Saan nga dito, napimpindas dito ayan ta. Di bangir di ayan may di, ta saan nga bakante dito. Kasta ka di? Ano maghuri ka? Apeng nga iso ti pagsarsaritaan ta. Apeng nga iso ti kumpisar ko ka. Saan ko nga inayat di nga babae? Si Kiala ti ayatek, sweetheart. Miguel. Sweetheart. Kaya't ko nga maamuan ti amin-amin sakbay nga matanunan ti kasarta. Kaya nagyaman nagtanamo kang saan mo nga natungpal ti karim kanyak. Awanan ti pagkunam kanyak kari. Sweetheart. Nagpudno aking gan. Naramit ko, nagkumpesar akon. Kitrugyan ta na. Ibusin pa ita na batbati nga, Jean. Anya? Mabarte kak tunay na. Ay, sige. Sige. Ibusik nga ron. No isupti ko nam. Ibusik data. Katuin, pasti mo. Itanggap ko peki dita butinan. Tap na maibusin, tarugyan ta. Ako nagsakit di ulo ko. Sweetheart, ano niya tinapasamak? Nagsakit ti ulok. Ni, nalawag mo tan. Sakit naglamiis.
Sweetheart! Karil! Sa dinutiayan mo! Apo, sakit ko. Sweetheart! Awan sa mo tiso na. Karil! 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 Nagsakit kasi yung umukook iti sa M na iti kaunggak. Nga dahi ta ti mariknak. Ta sipod dahi nga aldaw, sipod dahi nga panag-honeymoon mi kuma kini Karil iti River Resort. Saan kun nga nakikita pa ken nakontak pa ni Karil kasi nyo. Tay di mapanak iti balay da. Kung na ni papang nanganapan ka no nga dago si Jay Manila. Aging nga nadamag ko laeng nga nagsubli ni Jay Saudi. Oo, Paps. Di mo una ya. Amangan no masubraam kat mabartek ka unay. Kaya't ko ti mabartek, Paps. Tapno makalipat. Tapno awanin ti marik na kasakit. Gaputan na sakit. Nakasaksakit, Paps. Ngayon ton makariing ka no bigat. At adun to nga nasakit ti mariknam. Sakit ti ulo, kada sakit ti puso. So saan mo unay? Di mo unay kadwin ti inom mo. Kaping ngay naramid kanyak ni Karil ti amin, Paps. No asin no pa'y ti patpatek ko nga babae. Isumit ti nangaramid kanyak ti kastoy. Daytan sa ti kunada nga karma, Paps. Anya? Karma? Iti kaado dagiti napaspasaktam nga babae. Kaya iso kastoy mo tinaganap mo. Ang imni matlaing melody tinangtong pa kanyak idi. Nga iso ti nasakit ti pinangtong pa na kanyak. Sakmo ti. Iso na pa. Paps. Amo. Adda ti karma ti amin nga banag. Karma. Mamatmati ay ti karma amin. Dahil nga melody ti nang ibaga kanyak nga makarma akto wala na. Oh, iso ti nasakit tinakim na tasyak nga rutin nang isinaking ko na. E dinto tasyak ti insina dagiti daddo mga babae. Baka mat ingkarkararag na nga makarmaak. Nasakit siguro at tinakim daking ka, Paps. Ang saan dala nga imparik na king ka. Saan lang ni Melody, tinangikarkararag siguro nga makarma ka. Aduda. Kasta ka di. Kasi si katay lalaki nga saan nga naskin nga tuladen. Miguel, madi nga minday tayo nararamid mo, Paps. Angin, Paps. Nagsakit. Nagsakit iti naramid ni Karil kanyak. Lagi tanong sa mga, Paps. No kasta ti naghanap mo. Oh, amo, gayim ka. Barkada ta, ang agsabali ta. Anong sakit, Paps? No asin no pa iti babae nga nakariknak iti ayat. Nga natulag pa yun ti kasarmi. Agasi magkasar kami next month. Agi mga pinga naramid na kanyak ti kastoy, Paps. Apay. Apay. Gabu iti panagsagabak kasin yung kanayon ko nga malaglagip ni Melody. Isulakit di ko nak tinangaramid iti pamuspusan tapno madadahil ti relasyon mi ken ni Karil. Amangan no iso ti nangipulong kanyak ken ni Karil. Bakakit no imbaga na panggap kada kami ken ni Melody idi. Nga isot rason nga nagsinsinaan mi meten ken ni Karil. Nga di ko na idi, malagip ko idi kalpasan nak nga tinungpa. Hindi na udi ka panagkita kan panagsarita mi kini Melody. Nga agbabawi akto kano. Ang makarma akto kano. Kat dahil yung nga ruden kasi nyong makarkarma ako. Hasta unay ti dagansin ti barukong ko. Nakasaksakit. Umukuok ti saem na iti kaunggak. Ti sakit na. Nilakid di Melody tinangibaga kini Karil panggap ka na kami. Kurang nalaingin kasi nyong isumpak ni Melody. Gaputa isot pabasulek iti napasamak kada kami kini Karil. Gadjak pulos ni namnama
nga agsabat to ti dalan mi ken Melody. Di may sangal daw nga dak iti shopping mall. Wenno department store ko na kuma. Di makitak ni Melody. Melody? Ay, Miguel, si Kagayam. Kung naktupeng amin nga si ka Melody, uri no nakalikod ka kat mabigbig ka. Ken uri no, masikog ka. Obvious ba? Nagdakkel ko mameten nga nubuyong daytoy. Mano nga bulan ti sikog mo? Dakkelin na. 7 months. 7 months? Apay nga kaskala nagkwenta. 7 months. Mabaling ka din nga awiseng ka, Melody? Papalanta. Intag merienda. Ay, lip-lipas ko nga nagmerienda, Miguel. Kinaskin nga agawit akon. Mabaling ka din nga umay kanto pasyaren. Manen. Umay ka pasyaren manen. Ha, Melody? Please. Siya? Umay nakpasyaren manen? When? Taapay. Aping umay nakpasyaren. Aping awisin na kag merienda. Namiris ko ngamin nga. Miguel? Anya tinamiris mo? Naamiris ko ngamin nga si Kagayam ti patpateg ko, Melody. Ha? Natikawak la idi. Nakonfuse la idi. Ang imitakit sigurado ako nga si kati patpateg ko, Melody. Saan ka kadingagangaw, Miguel? Saan? Seryoso ak. Tapno ipaniknik ko king nga seryoso ak. Umay kanto pa siya rin di balayo. Nunaskin nga arming ka manen, Melody. Gabuta ipatpatig ka. Naamiris ko nga si kati patpateg ko, Melody. Miguel. Nimbagarabi, Melody. Mabaling ka din. Sumri ka. Agyaman na, Melody. Pitugaw ka. Thank you. Mabit lang nga. Sige. Take your time. Sa dino ti ayon digiti naganaking ka, Melody. Awanda. Nasapad nga simrek iti siledda. Maturog na siguro itan. Ken uri di kabsat ko. Isuda ka diti masapul mo? Da papa ni mama? Ay saan? Sikat ti masapul ko. Taaping amin. Kaya't ko nga balbalyo nga ited ko dito ikwentas king ka. Inted ko king ka idin. Insuot mo meten iti no Jack Mariro. Alos may satawin. Insublimit kanya. Miguel, ken baliwak nga ibagaking ka, Melody nga. I love you. I love you so much, Melody. Pudno ti ayat ko ken ka. Miguel. No kayat mo. Uri pagtulagan tan ti kasarta. Tapno no. Addaag tulaeng nga mapuutan ti anak ta. Addaag tumetlaeng. Ken tapno saan ka nga aga nakabalasang. Anak ta? Uwen, Melody. Siguradong ka di nga si kati ama ti sikog ko. Masigurado ka. Amo ka siya ti ama ti sikog mo, Melody. Iso nga pang-aasim. Awatem ko mamanin dito nga kwintas. Ken awatem ko mamanin ti ayat ko ken ka. Ayat nga na pudno, Melody. Agpaiso ka diti magitkitak, Miguel. Agsang sangit ka? Wen. Kayat ko nga isangit iti nalaos nga panagbabawik, Melody. Agbabawi ag no apay nga saan nga dagos nga sikati inayat ko. No apay nga insina ka idi. Angim saan pa nga naladaw ti amin saan ka di. Adtuyak nga mangipatpateking ka, Melody. Awaten ko mamanin dati kwentas pang asim. Please, Melody. I'm sorry, Miguel. Ngimjakon ka sa pulan day tangaw kwentas.
Tano pa kalaglagi panlaing ti kasapulak. Addan ti anak ko. Ang imrumbing ngay kasar ka. Gaputa siya ti ama ti anak mo. I'm sorry to say. Saan ka nga ayaten, Miguel? Anya? Saan man? Ayaten nakmanin pa nga si Melody. I'm sorry, Miguel. Inayat ka ni tinaminsan. Inayat ka itinapudno idi. Ang imjakon kayat nga ayaten ka manen. Ha, please, Melody. Lukatam ko mamanen ti pusong para kanya. Agpagpakaasik kang ka. Agpagpakaasik kang ka. Saan kang agparintuming nga kasta? Ken ulitek, Miguel. I'm sorry. Ken ti agpaisukit agdan sa bali nga lalaki nga ayatek. Anya? Ni Richard. Richard? When? Kinaubingak nga napayagayamin nga adda panagayat na kanyak. Ket idinaamuan na ti kasasaad ko. Idinaamuan na nga masikugak. Nga saan met nga tinakdiran ti ama ti sikug ko. Nagdaton manin kanyak ni Richard ket inkarina nga. Si aawat kanyak itilikodan nga masikugak. Aniya, sana mabalin, Melody. Ang iso ti kinapudno, Miguel. I'm sorry. Ang imsik, siyak ti rumbing nga mangikasar ken ka. Gaputa siyak ti aking putot ti sikug mo, Melody. Si kang agpaiso ti aking putot iti sikug ko. Si kang agpaiso ti nakasikug kanyak, Miguel. Ngem ninto Richard ti agbalin nga ama ti anak ko. Isunto ti agbalin nga asawa. Saan, Melody? Saan? Pangaasim ko Melody. Pangaasim ko Saan kang makatagari? Makaraing di ka balay ko. Please, Melody. Please. Pakawanin nak ko Awatin nak ko mamanen. Ayatin nak ko mamanen, Melody. Pangaasim. Melody. Nakakaskas ang dagiti napasama kiti biyag ko kasin yung nga ti babae nga ipatpateg ko nga ni Karil ket pinanawan nak insina nak ket saanin nga natuloy pa tinatulag nga kasarmi. Sa ni Melody nga masikog gayam asyak ti ama ti sikog na. Arumbeng ko mga asyak ti mangikasar tapno syak tumetlaeng ti mariingan ken bigbigen ti anak mi nga amana. Ang sa balimet gaya malalaki, ti ipatpategnan. Ket ison ti nangasawa, nangikasar ken ni Melody. Nga ison to kanumeten ti bigbigen ti anak mi. Nga amana. Asaan ket nga siya, nga pudno nga amana. Dahito'y ka din, di kung kunada nga karma kasin nyo. Diyak idi mamati, iti ibagbagada nga karma kasin. Angin, dagiti mapaspasamak kanya, ket mamati akon. Ngano anyaman ti dakes, nga aramidi mitipadam nga tao. Adan tumetiag subli, nga dakes ang mapasamak ken ka kanyak. Iso nga agbababawi akman kadagiti nararamid ko kasin yung umuna-unay ti panang suksukot ko idi kini Karil ang jakon maibabawi pay tinalpasen na napasamak. Agbabawi akman nga saan ko nga sineryoso ken saan ko nga inayat ni Melody. Itilikodan nga napudno ti panagayat na kanyak idi. Agbababawi akman nga sinaktak, pinasakitak ni Melody, idi ta insinak. Ang saan kun nga maibabawi pa iti amin, ken tinalpasin na napasama. Ket makitak ti kinaragsak ni Melody ken ti asawa na kastameten ti anak mi. Ket adada nga matududog ti riknak. Ket idamag ko adda kanumeten sa bali nga nobyo ni Karil nga pada na metlaeng nga nurse. Ket siyak aging gaita ket awampay ti sa bali nga babae nga dimteng kanyak, dimteng iti biyag ko. Pinadas ko tinagarem kasinyo. Pinadas ko, tinagdaton iti sabali nga babae ang nabas tedak.
agsasarunon sa amet ten ti karma kanyak. Pinadas ko manen tinagarem, nabastedak manen. Apay, aslanak lain sumpa ni Melody. Ada ka di sumpa. Ada ka di sumpa kanyak. Nga amin nga Armek ka babay, amin nga pagdatunak. Sa andak nga aklunen. Sa andak nga ayaten. Madanagan na kasi nyong amangan no agtultuloy dati nga sumpa ko nak. Ket agtong palak to akas may sa nga baak nga baro. Sapay ko matasaan. Inkariko ni tibagik nga saan konton nga aramiden dagiti madi nga nararamid ko idi nga rason no apay nga makarkarma kita. Inkarik itibagik nga saan konton na pagayayaman dagiti babae. Inkarik itibagik nga no addantuman dumteng nga baro nga ayat. Ayatek to'y tinapudno. Angem kastikunak awan pa iti dimteng nga baro nga ayat. Kada ito ilauna iti problema kasi nyong makarkarmaak ka di pay lang aging gaita. Awan ka di ti agas na dahito nga sumpa. Anya ti aramidek kasi nyong tapno mga baruanan na nga maminpinsan. Tapno maadaanak tumetlaeng iti kataktakunay na iti biyag. Tapno naragsak tumetlaeng ti biyag ko. Ken ti agbalinto nga pamilya. Nga bangunen mi iti agbalinto nga asawa. Dahita ti problema ket sapay kumata may kandak iti balakad mga kasin. Sapay kumata saan pa nga naudi ti amin para kanya. Iti tawen ko nga 39. Adamot pa'y siguro mga yat kanya. Agyaman na ken kakasin yung ti anos mo nga nangornos nang drama ken nangibasa ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Nga sapay kumagat at damit na ibati na nga adal pagsarmingan ti biyag ken liwliwa kadagiti padak na nagbuya ken nagdengeg. Ken iyon na kumeten di agyaman kadagiti makaited ti balakad kanyak. Ananusak no daman madinga sa uyo kanyak mga kasin kasta lang nga talaga ti tao agbiddot. Amin tayo dabiddot na. Ngem at least nakaamirisak ket inkadeng ko nakaikadeng ako nga agbalbaliwakon ket saan konton nga ramiden dagiti madinga naramid ko idi aglalo kadagiti babae. More power to your program kasin yung ken iso nga sikat nagsuratak ta amok nga may saka kadagiti makaited kanyak tinapinta sa balakad. Gaputa amok nga may saka kadagiti lalaki nga nabatbati pay diti lubong nga napudno nga agayat. Tuyag babawi apagayam mo Miguel iti Nueva Vizcaya.